Vije ket kalz a Er melezour deoc'h kar evel-se ket kalz e-barzh ket. Me zo da gontañ anv deoc'h justamant dibenn er melezour. Ez klasenn da lod all ker. Ya, Job ha Mari a yoa o chom aon kostezioù Menez Aret, kostezioù Bodmeur. Un tammig tiegezh krenn, pell d'ar bourk, Diamezok, setu aet ar sizhun d'ar lun vintin betek ar sul da noz evel un den ebet koulz lavaret dezho ul louarn bennak treuzin hent peadra dont da vezañ gouez a-walc'h kompren 'ta eo ya ya hag ouzhpenn 'doa ket bugale setu deuet den ebet da welet anezho den ebet. Geier enni e doa memes tra hag a yoa misioner e-barzh e broioù tomm on, e-barzh er C'hameroun. Hag e bloavezh tremenet oa deuet d'ober un tamm tro d'ar gêr bep an amzer e ti-hont. Hag oa deuet aes dezhañ kement ma edo 'barzh er vro. E vije ket fall din sal mont da welet tonton Chob ha tintin Mari on da welet petra 'teont da vezañ. Ma fin, ma kavan an hent on bet dezhañ, ya, n'ouzon ket penaos. Setu ar roead ha kavet hent gantañ va. Ha resevet neuze va dezhañ ar gentañ tout. Oh, lakaet oa traoù dezhañ war an daol, koupata bara mouchenn, amann vresk, koñvitur, fromaj, gwin-ardant ha petra c'hoazh me 'oar me. Ha marvailhoù neuze 'va kea. Pa dor ket abutet da welet kalz a dud ivez kea setu re avat eo kaozeal un tammig. Ha marvailhoù, setu echu an abadenn hag ar misioner d'ar gêr ha pront da c'houde oa distroet adarre d'ar C'hameroun. Poent-gaet aon o deuet er soñj dezhañ. Ma me memes tra eo sotañ den zo. E mont da welet an tonton hag an tintin aon ha nompas kas netra ebet dezho. Oh mar doan abred a-walc'h emaon c'hoazh. Me zo soñjal kas un amenad eo da lenn, dre bost aze, re gavo. Setu edo soñjal met petra a c'hellfen kas dezho? Oh Oh, bet e c'hwezhan e vank maread a draoù en ti marteze, met ah, poan en gavet ya petra tonton Chob a yoa o lammet e varv hag en doa ranket digeriñ prenestr 'benn en em welet 'barzh ar werenn. Setu eno ec'h en em c'houlenn daoust ur klasenn bennak pe ur melezour bennak zo en ti. Me 'oar pa vez brav an amzer ez eus moaien d'en e welet un tammig e-barzh er werenn. Met lakaomp e vije ur pezh glav oc'h ober hag an avel, e vezo glepet tout ar pezh a zo dindan e senturenn, teil tout e vragez, karget e votoù, hag me soñj eo dizaour a-walc'h bezañ lammet a varv ma 'peus karget a votoù. Ya, n'eo ket aes tamm ebet. Abalamour d'an dac'h e soñjan N'oa melezour ebet kar gros a-walc'h e diskempenn a-walc'h evit e lammet e varv gantañ kompren. Ya. E lamme kement nemet ar pezh a yoa war-eeun. Ar beskelloù berr a veze lesket benn ur wech all pe en eil ur wech all a-c'houde. Pa veze soñj pe pa veze amzer pe pa veze gwelet sklaer muioc'h. Setu edo lavaret melezour amañ en ti. Setu petra 'na graet ober er bakadenn ha lakaat paper muiañ ma c'helle tro-dro abalamour da zigarniañ betek penn memes tra ivez. Ha lase mat ha dao ha kaset d'ar post. Un dervezh ur faktor ec'h ober e leur e-barzh e ti Job hag a Job mantret eo ar faktor e veze ket gwelet bemdez dont da betek an ti, tout-just ma gwenan. Dezho da vezañ ar c'halandrier pa en gav fin ar Ar c'hiz eo. Setu mantret evel-just pa welas ar bakadenn Ale, kenavo adarre da ar faktor a dav mat da petra an damañ met petra zo amañ? O met an gwelet dastu petra zo 'ba ar bakadenn-mañ? Forzh penaos, Mari a zo aet du-hont da zoual ar saout da doull ar raned hag ne eo ket d'ar gêr a-raok an noz, setu 'm eus amzer. Ha dav hag eñ trouc'h al lasoù, tenn ar paper tro-dro ha kaout dignan er melezour met en e bezh hañ. Na torret na faoutet. Setu Job a grogas e-barzh er melezour hag e sellas outañ. Oh la salta, poltred va zad! Oh, poltred va zad! Abaoe an amzer ma'z eo marv an emañ poltred bet outañ. O an amzer a plijadur oa. Oh, salta, salta! Oh! Er figur brav a zen memes tra ivez. Ya, domaj eo dezhañ 'nije bet ar frisivi kwa. Ya, met bon kaoz eo bet un tammig e troad eo war ar voutailh un tammig. Ya, un den brav an dal oa. Oh, ha saltañ ha pegell eme zoulagad. Met hennezh a lenne ar journal atav e blunedoù tout. Ha mat ha poltred brav eo avat. Ya, hag e pelec'h e laki-me emañ? Hag e pelec'h? Oh, amañ, war ar gwele-kloz amañ fas da da antren ti, da dorn. An ti etre e-kichen ar galouzag a vezo brav. Setu, ya 'oa, a vezo lakaet 'oa. Ha ket, eh ah non, e c'hellan ket lakaat anezhañ neuze. Mari hag hag va zad n'on ket gouest d'en em barañ. N'oan ket gouest d'en em welet. Hep e cheu he gato tav. Mari ever, ma wel, poltred va zad doa bardon oa. E vezo gellet ober an travat begate betek disadorn da noz. Ah nann, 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 el ket Ar c'hontrol eo. Me zo da gas hennezh e kuzh tu bennak. Me zo da gas anezhañ sanal ar c'hrokezeg hag eno. E c'hellin mont da welet anezhañ hag i welo ket anezhañ ken. Setu a-daou a chom da gas ar melezour da solier. Hag eno forzh penaos e chom pell n'eo ket bet eno ha neuze sav ket skeul. Re bounner eo deuet da vezañ bremañ. Ur pakad eus tammig daou du aze. Ya, setu eno mont trankil enta. Setu a lakaet ar sklasenn oa da d'er voger e hervez pelloc'h edan toull-trap. Setu bremañ bep an amzer neuze e chob ket d'ober ezel d'ar poltredad sañset. Hag e veze laouen evel ar Spered Santel pa ziskenne d'e c'henoù. Met Mari, en desped ma doa ket er fin, n'oa ket sotoc'h en all ivez. Petra 'vez hennezh ec'h ober ar bep an amzer hag e vez laouen penn pa deu da alese. Daoust hennezh 'ma ket kuzhet na Mari-me? Daoust n'eo ket en em roet d'ar boeson? Emañ en gavan war ar voutell aze o torret war e benn ivez. Petra 'mañ gwashoc'h evit an dac'h? Daoust eus ket ar vaouez all gantañ? Da zifechoù em eus eo an dac'h eo eo neuze. Setu un dervezh Job a yoa aet da C'houzera on da Gwarambellañ. Ha paseet da Gwarambellañ da C'houzera e kase ver bihan gantañ hag e deue keroc'h an noz d'ar gêr. Setu Mari en em lavaras mat me zon da welet petra 'maint e kuzhet din merc'h Setu a-daoa Mari sevel e skeul. Mar doa gellet doa sevel e skeul. Oh, gwall goanañ a reas skeul gantan, ganti. Goanañ a reas skeul, met en gavet oa memes tra betek an nec'h, eno bet gwashoc'h an toull-trap n'eo ket ledan. Hag a doa ranket paseal an eil tu goude egile, bas. Men gad oa memes tra. Hag e troas e benn etrezek ar voger e sek. Hag e welis ar melezour. Hag e chomas e se da sellet e-barzh ar melezour. O na diwallo ar maouez n'em eus gwelet james. War-dro Ouva emañ, so. Ma n'eo ket difisil. Ouva eo. Ma 'm eus ket gwelet james ken divalo. Ne gomprenan ket anezhañ memes tra. En deus dirak e zoulagad. Bemdez dec'h mintin betek an noz 'pad ar sizhun brav maouez a zo 'ba bod meur alato. Ha setu.